Pemirsa, tari legong klasik gaya Sabbe amat terkenal dari sejak dulu. Saat ini keberadaan tari legong yang memiliki ciri khas tersendiri tersebut masih dilestarikan oleh Sanggar Seni Sabbe Sari, Puri Taman Sabbe, Desa Sabbe, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Saking terkenalnya, Presiden Soekarno pernah mengundang penari legong Puri Taman Sabbe, binaan Anak Agung Raka Sabbe ini pentas dalam sebuah hajatan di Bali Hotel Denpasar sekitar tahun 1948. Salah satu penari legong Sabbe yang menari kala itu adalah Ni Gusti Putu Soli. Kini perempuan yang akrab dipanggil Niang Soli itu masih tampak energik di usianya sekitar 93 tahun. Sebelum menguasai tari legong, Niang Soli sempat menari sisia dalam drama tari Calonarang sekitar tahun 1943. Kemudian ia belajar tari legong dari Anak Agung Gede Raka Sabbe dari Puri Taman Sabbe. Niang Soli mengaku bersyukur dan bangga bisa menari legong disaksikan orang nomor satu di Indonesia tahun 1948. Itu berkat hubungan yang baik antara Anak Agung Raka Sabbe dengan Presiden Soekarno kala itu. Ketika itu Niang Soli menari bersama Gusti Made Rai dan Ida Ayu Ratna. Sisia dumun, pun kénten rasa lebetan tang nganten, tang ké bapan, tang kénten. Nganten ngoyong tang kelu, pun kénten sué-sué ampun kelih panak, pun tua-tua panak tang. Ko gua ngaji diko duduk tang ngéné raksasa, ngéné liak tang kénten. Di Calonarang. Tan nak diko di Orin tang putu kan diko. Kadang dados terus malih tang. Gumuné diki di taman tang muruk kénten. Sué muruk. Sué, sué tang kali. Sira murukan gong, Ki gong aji lingsir nggih, aji diki. Aji niki gong aji. Di legong nika memerankan napi, tari napi raga? Ki ampun legong niki. Bapang nggih. Sampun pernah katanya dumun pentas di Bali Hotel nika pernah? Polih di jer daerah nika. Bali Hotel. Nggih, nika polih mida-ida tang polih ke Jimbar polih. Mangke Sanur polih. Sampai mangkin niki seneng menari. Nggih, seneng ampun. Luar biasa. Nah, sehari-harinya ragane sareng sira mangkin? Sareng tang panak siki. Tang ngerah ke didian. Angkal jemak gaé kénten-kénten nampi padang. Udah jepol énten gaé. Harus engko ambil. Tapi jangan-jangan kénten ampun séla tumbas talambo kénten. Jagung, jangan menika kan tetep menika. Ten tiap hari menika. Tiap hari. Terus ngajangnya pang kuda tiap hari? Tiang nganggé jo, seduk tiang nganggé pang selun jo. Aduh, pinda kénten. Ten keni antuk. Nah, terus ten nganggén anu daging nika ngajeng daging. Ten pati mulam ten bani kénten. Kereng-kereng ten wiang-wiang. Kini di usia tuanya, Niang Soli masih tetap bersemangat menari legong. Ia berharap generasi muda juga memiliki keinginan dan semangat belajar tari legong agar legong klasik gaya Sabbe tetap lestari sepanjang masa. Di usia lanjutnya pula, Niang Soli masih aktif melakukan aktivitas sehari-hari seperti memasak. Menu makanan favoritnya adalah jagung, ketela, dan sayur-sayuran. Moga sehat selalu, Niang. Swaha. Suprato dan Indrawan, Bali TV.